les laboureurs. Au hameau de Valneige, 16 mai 1801. Quelquefois dès l'aurore, après le sacrifice, ma Bible sous mon bras, quand le ciel est propice, je quitte mon église et mes murs jusqu'au soir, et je vais par les champs m'égarer ou m'asseoir. Sans guide, sans chemin, marchant l'aventure, comme un livre au hasard feuilletant la nature, mais partout recueilli, car j'y trouve en tout lieu quelques fragments écrits du vaste nom de Dieu. Oh, qui peut lire ainsi les pages du grand livre, ne doit ni se lasser, ni se plaindre de vivre. La tiède attraction des rayons d'un ciel chaud sur les monts ce matin m'avait mené plus haut. J'atteignis le sommet d'une rude colline qu'un lac baigne à sa base et qu'un glacier domine, et dont les flancs boisés, aux penchants adoucis, sont tachés de sapins par des prés éclaircis. Tout en haut seulement, des bouquets circulaires, de châtaigniers crôlants, de chênes séculaires, découpant sur le ciel leurs dômes dentelés, imitent les vieux murs des donjons crénelés, rendent le ciel plus bleu par leur contraste sombre et couvrent à leurs pieds quelques champs de leur ombre. On voit en se penchant luire entre leurs rameaux le lac dont les rayons font scintiller les eaux et glisser sous le vent la barque à l'aile blanche comme une aile d'oiseau passant de branche en branche. Mais plus près, leurs longs bras sur l'abîme penché et de l'humide nuit goutte à goutte étanchée laissaient pendre leurs feuilles et pleuvoir leurs rosées sur une étroite enceinte au levant exposée, que d'autres troncs noirs enfermaient dans leur sein, comme un lac de culture en son étroit bassin. J'y pouvais, adosser le coude à leurs racines, tout voir sans être vu jusqu'au fond des ravines. Déjà, tout près de moi, j'entendais par moments monter des pas, des voix et des mugissements. C'était le pays de la haute chaumine, qui venait labourer son morceau de colline, avec son soc plaintif traîné par ses bœufs blancs, et son mulet portant sa femme et ses enfants. Et je pus, en lisant ma Bible ou la nature, voir tout le jour la scène et l'écrire à mesure. Sous mon crayon distrait, le feuillet de vin noir. Oh nature, on t'adore encore dans ton miroir. Laissant souffler ses bœufs, le jeune homme s'appuie, debout au tronc d'un chêne, et de sa main essuie la sueur du sentier sur son front mâle et doux. La femme et les enfants tout petits, à genoux, devant les bœufs privés, baissant leurs cornes à terre, leur casse des rejets de frênes et de fougères, et jettent devant eux en verdoyant monceau les feuilles que leurs mains émondent des rameaux. Ils ruminent en paix, pendant que l'ombre obscure, sous le soleil montant, se replie à mesure, et, laissant de la glabe attiédir la froideur, vient mourir et border les pieds du laboureur. Il rattache le joug, sous la forte courroie, aux cornes qu'en pesant sa main robuste ploie. Les enfants vont cueillir des rameaux découpés, des gouttes de rosier encore tout trempées, ou jouent avec la feuille en vert feston les noux, que sur leurs fronts voilés les fiers taureaux secouent, pour que leurs flancs qui bat et leurs poitrails poudreux portent sous le soleil un peu d'ombre avec eux. Au joug de bois poli le timon s'équilibre, sous les cieux gémissants le soc se dresse et vibre. L'homme saisit le manche, et sous le coin tranchant, pour ouvrir le sillon, le guide au bout du champ. Oh travail, sainte loi du monde, ton mystère va s'accomplir. Pour rendre la glèbe féconde, de sueur il faut l'amollir. L'homme, enfant et fruit de la terre, ouvre les flancs de cette mer, où germent les fruits et les fleurs. Comme l'enfant mord la mamelle, pour que le lait monte et ruisselle du sein de sa nourrice en pleurs. La terre, qui se fond sous le soc qu'elle aiguise, en tronçons palpitant s'amoncelle et se brise, et, tout en s'entr'ouvrant, fume comme une chair
qui se fend et palpite et fume sous le fer. En deux monceaux poudreux, les ailes la renversent. Ses racines nues, ses herbes se dispersent. Ses reptiles, ses vers, par le soc déterré, se tordent sur son sein en tronçons torturés. L'homme les foule aux pieds, et, secouant le manche, enfonce plus avant le glaive qui les tranche. Le timon plonge et tremble, et déchire ses doigts. La femme parle au bœuf du geste et de la voix. Les animaux, courbés sur leurs jarres qui plient, pèsent de tout leur front sur le joug qui les lie. Comme un cœur généreux, leurs flancs battent d'ardeur. Ils font bondir le sol jusqu'en sa profondeur. L'homme presse ses pas, la femme suit à peine. Tous, au bout du sillon, arrivent hors d'haleine. Ils s'arrêtent, le bœuf rumine, et les enfants chassent avec la main les mouches de leurs flancs. Il est ouvert, il fume encore, sur le sol, ce profond dessin. Ô terre, tu vis tout éclore du premier sillon de ton sein. Il fut un Éden sans culture, mais il semble que la nature, cherchant en l'homme un aiguillon, est enfouie pour lui sous terre, sa destinée, son mystère, caché dans son premier sillon. Oh, le premier jour, la plaine, s'entr'ouvrant sous sa forte main, puis la sainte sueur humaine est reçue en dépôt le grain, pour voir la noble créature et des dieux servir la nature. Le ciel ouvert roule à son pli, les fibres du sol palpitèrent, et les anges surpris chantèrent le second prodige accompli. Et les hommes ravis lièrent au timon les bœufs accouplés, et les coteaux multiplièrent les grands peuples comme les blés. Et les villes, ruches trop pleines, débordèrent au sein des plaines, et les vaisseaux, grands alcyons, comme à leur nid les hirondelles, portèrent sur leurs larges ailes leur nourriture aux nations. Et, pour consacrer l'héritage du champ labouré par leurs mains, les bornes firent le partage de la terre entre les humains. Et l'homme, à tous les droits propices, trouva dans son cœur la justice, engrava le code en tout lieu, et, pour consacrer ses lois mêmes, s'élevant la loi suprême, chercha le juge et trouva Dieu. Et la famille, enracinée sur le coteau qu'elle a planté, refleurit d'année en année, collective immortalité. Et sous cette tutelle chérie, naquit l'amour de la patrie. Gland de peuple au soleil germé, semence de force et de gloire, qui n'est que la sainte mémoire du chant par ses pères semés. Les temples de l'invisible sortirent des flancs du rocher, et, par une échelle insensible, l'homme de Dieu put s'approcher. Les prières qui soupirent, et les vertus qu'elles inspirent, coulèrent du cœur des mortels. Dieu dans l'homme admira sa gloire, et pour en garder la mémoire, reçut l'épée sur ses autels. Un moment suspendu, les voilà qui reprennent, ainsi en parallèle, et sans fin vont et viennent, d'un bout du champ à l'autre, ainsi qu'un tisserand, dont la main, tout le jour, sur son métier courant, jette et retire à soi le lin qui se dévide, et joint le fil au fil sur sa trame rapide. La sonore vallée est pleine de leur voix. Le merle bleu s'enfuit en sifflant dans les bois. Et du chêne se brûlent les feuilles ébranlées, laisse tomber sur eux les gouttes distillées. Cependant le soleil darde à nu, le grillon semble crier de feu sur le dos du sillon. Je vois flotter, courir sur la glèbe embrasée, l'atmosphère palpable où nage la rosée, qui rejaillit du sol et qui bout dans le jour, comme une haleine en feu de la gueule d'un four. Des bœufs vers le sillon, le joug plus lourd s'affaisse. L'homme passe la main sur son front, sa voix baisse, le socle glissant vacille entre ses doigts nerveux. La sueur de la femme imbibe les cheveux. Ils arrêtent le char à moitié de sa course. Sur les flancs d'une roche, ils vont lécher la source, et, la lèvre collée au granit humecté, savoure sa fraîcheur et son humidité. Oh, qu'ils boivent dans cette goutte l'oubli des pas qu'il faut marcher. Seigneur, que chacun sur sa route
trouve son eau dans le rocher, que ta grâce les désaltère. Tous ceux qui marchent sur la terre ont soif à quelque heure du jour. Fais à leurs lèvres desséchées jaillir de ta source cachée la goutte de paix et d'amour. Ah, tous ont cette eau de leur âme. Aux uns, c'est un sort triomphant, ceux-ci le cœur d'une femme, ceux-là le front d'un enfant. À d'autres, l'amitié secrète, ou les extases du poète. Chaque ruche d'âme a son miel. Ah, l'ivre leur soif assouvie, cette eau des sources de la vie. Mais ma source à moi n'est qu'au ciel. L'eau d'ici-bas n'a qu'amertume, aux lèvres qui burent l'amour, et de la soif qui me consume, l'onde n'est pas dans ce séjour. Elle n'est que dans ma pensée, vers mon Dieu sans cesse élancé, dans quelques sanglots de ma voix, dans ma douceur à la souffrance. Et ma goutte à moi d'espérance, c'est dans mes pleurs que je la bois. Mais le milieu du jour au repas les rappelle, il couche sur le sol le fer. L'homme dételle du joug tiède et fumant les bœufs, qui vont en paix, se coucher loin du soc sous un feuillage épais. La mère et les enfants, qu'un peu d'ombre rassemble, sur l'herbe, autour du père, assis, rompent ensemble, et se passent entre eux de la main à la main, le fruit, les œufs durcis, le laitage et le pain. Et le chien, regardant le visage du père, suit d'un œil confiant les miettes qu'il espère. Le repas achevé, la mère du berceau, qui repose couchée dans un sillon nouveau, tire un bel enfant nu qui tend ses mains vers elle, l'enlève et, suspendu, l'emporte à sa mamelle, l'endort en le berçant du sein sur ses genoux, et s'endort elle-même, un bras sur son époux. Et sous le poids du jour, la famille sommeille, sur la couche de terre, et le chien seul l'éveille. Les anges de Dieu d'en haut peuvent les voir, et les songes du ciel sur leur tête pleuvoir. Oh, dormez sous le vert nuage de feuilles qui couvrent ce nid, hommes, femmes, enfants, leur image, que la loi d'amour réunit. Ô famille abrégée du monde, instinct qui charme et qui féconde, les fils de l'homme en ce bas lieu, n'est-ce pas toi qui nous rappelle cette parenté fraternelle des enfants dont le Père est Dieu? Foyer d'amour, cette flamme qui circule dans l'univers, joint le cœur au cœur, l'âme à l'âme, enchaîne les sexes divers. Tu resserres et tu relis les générations, les vies dans ton mystérieux lien. Et l'amour qui du ciel émane, des voluptés cultes profanes, devient vertueux s'il est le tien. Dieu te garde et te sanctifie, l'homme te confie à la loi, et la nature purifie ce qui serait impur sans toi. Sous le toit saint qui te rassemble, les regards, les sommeils ensemble, ne souillent plus ta chasteté, et, sans qu'aucun limon s'y mêle, la source humaine renouvelle les torrents de l'humanité. Ils ont quitté leur arbre et repris leur journée. Ce matin, en couchant, l'ombre déjà tournée s'allonge au pied du chêne et sur eux va pleuvoir. Le lac, moins éclatant, se ride au vent du soir. De l'autre bord du champ, le sillon se rapproche. Mais quels sons vibrés dans les feuilles. La cloche, comme un soupir des eaux qui s'élèvent du bord, répand dans l'air ému l'imperceptible accord, et, par des mains d'enfant ou un mot balancé, vient donner de si loin son coup à la pensée. Car l'angélus qui teinte et rappelle en tout lieu que le matin des jours et le soir sont à Dieu. À ce pieux appel, le laboureur s'arrête. Il se tourne au clocher, il découvre sa tête, joint ses robustes mains d'où tombe l'aiguillon, élève un peu son âme au-dessus du sillon, tandis que les enfants, à genoux sur la terre, joignent leurs petits doigts dans les mains de leur mère. Prière, ô voix surnaturelle, qui nous précipite à genoux, instinct du ciel qui nous rappelle que la patrie est loin de nous.
vent qui souffle sur l'âme humaine, et de la paupière trop pleine, fait déborder l'eau de ses pleurs, comme un vent qui, par intervalle, fait pleuvoir les eaux virginales du calice incliné des fleurs. Sans toi, que serait cette fange? Un monceau d'un impur limon, où l'homme après la brute mange les herbes qu'il tond du sillon. Et par toi son aile cassée soulève encore sa pensée, pour respirer au vrai séjour, le désaltérer dans sa course, et lui faire boire à sa source l'eau de la vie et de l'amour. Le cœur des mers te soupire, l'air sonore roule ta voix, la lèvre d'enfant te respire, l'oiseau t'écoute au bord des bois. Tu sors de toute la nature comme un mystérieux murmure dont les anges savent le sens. Et ceux qui souffrent, et ceux qui crient, et ceux qui chantent, et ceux qui prient, n'est que cantique aux 1000 accents. Ô saint murmure des prières, fait aussi dans mon cœur trop plein, comme des ondes sur des pierres, chanter mes peines dans mon sein. Que la faible bruit de ma vie, en extase intime ravie, s'élève en aspiration, et fait que ce cœur que tu brises, instrument des célestes brises, éclate en bénédiction. Un travail est fini, l'autre aussitôt commence. Voilà partout la terre ouverte à la semence, aux corbeilles de joncs puisant en pleine main, en nuages poudreux la femme épand le grain. Les enfants, enfonçant les pas dans son ornière, sur sa trace, en jouant, ramassent la poussière, que de leurs mains étroites ils laissent retomber, et que les passereaux viennent leur dérober. Le froment répandu, l'homme attelle la herse, le sillon raboteux, la cahotte et la berce. En groupe sur ce char, les enfants réunis effacent sous leur poids les sillons aplanis. Le jour tombe, le soir sur les herbes s'essuie, et les vents chauds d'automne amèneront la pluie. Et les neiges d'hiver, sous leur tiède tapis, couvriront d'un manteau de duvet les épis, et les soleils dorés enjauniront les herbes. Et les filles des champs viendront nouer les gerbes, et, tressant sur leur front les bleuets, les pavots iront danser en chœur autour des tas nouveaux. Et la meule broiera le froment sous les pierres. Et, choisissant la fleur, la femme des chaumières, levée avant le jour pour battre le levain, de ses petits enfants aura pétri le pain. Et les oiseaux du ciel, le chien, le misérable, ramasseront en paix les miettes de la table, et tous béniront Dieu, dont les fécondes mains, au festin de la terre appellent les humains. C'est ainsi que ta providence sème et cueille l'humanité, Seigneur, cette noble semence qui germe pour l'éternité. Sur les sillons de la vie, que ce pur froment fructifie, dans les vallons de ses douleurs, mon Dieu, verse-lui ta rosée, que l'argile fertilisée germe des hommes et des fleurs. Val-Neige, juillet 1801. Deux frères aujourd'hui se disputaient un champ, dont la borne s'était déplacée en bêchant. Ils ont remis tous deux leur cause à ma parole, et je les ai jugés dans cette parabole. Au premier temps du monde, où tout était commun, deux frères, comme vous, avaient deux champs en un. Comme l'un prenait moins et l'autre davantage, ils vinrent un matin borner leur héritage. Un seul arbre, planté vers le sommet du champ, dominait les sillons du côté du couchant. Un frère à l'autre dit, l'extrémité de l'ombre, nos sillons égaux coupent juste le nombre, que l'ombre nous partage. Ainsi fut convenu. Or l'ombre s'allongea quand le soir fut venu, jusqu'au bout du champ rampant descendu, fit un seul possesseur de toute l'étendue.
Vite, il alla chercher les témoins de la loi et leur dit « Regardez, toute l'ombre est à moi. » Et les juges humains en hommes le jugèrent, et le champ tout entier au seul frère adjugèrent. Et l'autre, par le ciel dépouillé de son bien, accusa le soleil, et s'enfuit avec à rien. L'hiver vint, l'ouragan que la saison déchaîne, s'engouffrant une nuit dans les branches du chêne, et le combattant seul, sans frère et sans appui, le balaya de terre et son ombre avec lui. Le frère dépouillé, voyant l'autre sans titre, descendant à son tour, alla chercher l'arbitre, et dit « Voyez, plus d'ombre, ainsi tout est à moi. » Et le juge, prenant la lettre de la loi, jugea comme le vent, le soleil et l'ombre, et des sillons du champ sans égaler le nombre, lui donna l'héritage avec tout son contour. Et tous deux eurent trop ou trop peu tour à tour, et, descendant du champ où la borne ainsi glisse, ils disaient dans leur cœur « Où donc est la justice ?» Alors un sage, passant par là, les entendit, écouta leur raison en souriant et dit « On vous a mal jugé, mais jugez-vous vous-même. Votre borne flottante est de vos lois l'emblème. La borne des mortels n'est jamais au milieu. Mesurez la colline à la toise de Dieu. Elle n'est, mes amis, dans l'arbre ni la haie, ni dans l'ombre que l'heure ou prolonge ou balaie, ni dans la pierre à droite avec ses deux garants, que renverse le soc ou roule les torrents, ni dans l'œil des témoins, ni dans la table écrite, ni dans le doigt levé du juge qui l'imite. La justice est en vous, que cherchez-vous ailleurs? La borne de vos champs, plantez-la dans vos cœurs. Rien ne déplacera la sienne ni la vôtre. Chacun de voir à sa part dans l'œil de l'autre. Les deux frères, si sages écoutant le conseil, ne divisèrent plus par l'ombre ou le soleil, mais, dans leur équité plaçant leur confiance, partagèrent leur champ avec leur conscience. Et devant les visibles et fidèles témoins, nul ne fit son sillon ni trop près ni trop loin. Val-Neige, août 1801. Quelquefois le passant insulte encore le prêtre. J'accepte en bénissant comme mon divin maître. Ce soir, pardonnant au sarcasme moqueur, j'essayais dans ces vers de soulager mon cœur. Peut-être était-il beau quand Rome, reine et mère, de l'empire du monde évoquant les chimères, posait son pied d'airain sur la nuque des rois, lançait du Capitole une foudre bénie, et tentait d'allonger sa double tyrannie, jusqu'au val-ombre de la croix. Quand ces pontifes rois, distributeurs du monde, marquaient du doigt les parts sur une map monde, donnaient ou retiraient les royaumes donnés, citaient les fils d'Habsbourg au banc du janicule, et tendaient à baiser la poudre de leurs mules, à leurs esclaves couronnés. Quand ces pêcheurs, quittant le barque évangélique, tendaient sur l'univers leur filet politique, au lieu d'âmes pêchant des domaines de rois, et, pour combler le fisc d'une oisive opulence, jetaient l'or ou le fer dans la sainte balance, où Jésus avait mis ses poids. Lorsque, dans leur palais regorgeant de délices, tout l'or des nations coulait avec leurs vices, que le Tibre, souillé de profanation, s'étonnait de revoir des mains sacerdotales mener le grand triomphe ou d'autres saturnales sur les tombeaux des Scipions. Il était beau peut-être, avec Pétrarque ou Dante, d'allumer son courroux comme une lampe ardente, de jeter sur l'autel sa sinistre lueur, et du temple Avélie déchirant les saints voiles,
de montrer sa souillure au soleil, aux étoiles, et de crier sur lui « Malheur !» Lorsque du cavalier la main rude et farouche tourmente un mort d'acier et fait saigner la bouche, l'obéissant coursier peut parfois tressaillir. Quand on souffle longtemps le charbon sous la vase, l'eau dormante à la fin, comme un cœur qui s'embrase, peut se soulever et bouillir. Alors quelque péril honore et quelque audace, alors le fer sacré, plus prompt que la menace, cimentait dans le sang le dogme universel, où l'interdit vengeur, ce Dieu étonnant de Rome, grondait sur le blasphème, arrachait l'homme à l'homme, maudissait le pain et le sel. Mais aujourd'hui, grand Dieu, que la ville éternelle voit ses mornes déserts s'élargir autour d'elle, qu'en pleurs elle s'assoit, veuve, entre deux tombeaux, que le vent seul, hélas, soulève sa poussière, et que le Tibre nu voit tomber pierre à pierre sa ville morte dans ses eaux. Quand les martyrs du Christ, se levant de leur tombe, ont ramené 2 fois son peuple aux catacombes et retrempé ses mains dans son sang répandu, quand l'ire du Seigneur, rude mais salutaire, a courbé du genou sa tête jusqu'à terre pour redresser l'arc détendu. Quand 2 fois en 10 ans les Gaulois, dans la poudre, ont par leurs cheveux blancs traîné ces dieux sans foudre, et mis à nu le temple et l'autel à l'encan, et que de ce vieillard, qu'outrage encore la haine, l'un mourut sans tombeau, l'autre possède à peine l'ombre courte du Vatican. Quand le monde affranchi nage en paix dans son doute, que la croix du clocher redescend sous la voûte, et que, si nous venons pour prier au Saint-Lieu, on ferme à 2 battants les portes de l'église, de peur que des soupirs l'écho ne scandalisent ceux qui craignent l'ombre d'un Dieu. Dans l'insulte à nos fronts lancés l'écume amère, c'est noyer l'agneau dans le lait de sa mère, c'est fouetter l'innocent de son crime expié. La malédiction revient sur le prophète, et le trait que l'injure a lancé sur sa tête retombe et lui perce le pied. Viens voir, jeune étranger, viens voir dans ma cabane, si mon luxe sacré brille d'un or profane. Tu n'y trouveras rien, dans son triste abandon, qu'un bâton, un pain noir que le pauvre partage, un livre que j'épelle aux enfants d'un village, un Christ qui m'apprend le pardon. Tu pauvre soif sans eau, l'esprit de l'évangile est un baume enfermé dans un vase d'argile. Homme, sans le briser, transvaser la liqueur, coller pieusement la lèvre à l'orifice et recueillir les eaux de ce divin calice, goutte à goutte dans votre cœur. Un mendiant trouva des médailles en terre, dans une langue obscure on y lisait « Mystère ». Méprisant l'effigie, il jeta son trésor. Insensé, lui dit-on, quelle erreur est la tienne, qu'importe l'effigie ou profane ou chrétienne, au mendiant, c'était de l'or. Val-Neige, 8 août 1801. J'instruis les enfants du village, et les heures que je passe avec eux sont pour moi les meilleures. Elles ouvrent le jour et terminent le soir. Oh, par un ciel d'été, qui n'aimerait avoir cette école en plein champ où leur troupe est assise, et les 2 vieux noyés aux portes de l'église, avec ses fondements en terre enracinés, qui penchent leurs feuillages et leurs troncs inclinés sur un creux vert de mousse, où dans le cailloutage s'échappe en bouillonnant la source du village. De gros blocs de granit, que son onde polie, blanchi par son écume, interrompent son lit. Sur ce tertre, glissant de colline en colline, l'œil embrasse au matin l'horizon qu'il domine, et regarde, à travers les branches de noyer, les lacs lointains bleuir et la plaine ondoyer. C'est là qu'au jour serein, rassemblés tous, leurs troupes,
selon l'âge et le sexe en désordre, se groupent, les uns au tronc de l'arbre adossés 2 ou 3, les autres garnissant les marches de la croix. Ceux-là sur les rameaux, ceux-ci sur les racines, du noyer qui serpente au niveau des ravines, quelques-uns sur la tombe et sur les tertres verts, dont les morts du printemps sont déjà recouverts, comme des blés nouveaux reverdissant sur l'air, ou des épis battus germés dans la terre. Cependant, au milieu de ces fils du hameau, ma voix grave se mêle au murmure de l'eau, pendant que leurs brebis broutent l'herbe nouvelle sur la couche des morts, que l'agile hirondelle rase les bords de l'onde, attrapant dans son vol l'insecte qui se joue à rayons sur le sol, et que les passereaux, instruits par l'habitude, enhardis par leur calme et par leur attitude, entourent les enfants et viennent sous leurs mains s'abattre et s'attrouper pour émietter leur pain. Je me pénètre bien de ce sublime rôle, que sur ces cœurs d'enfants exerce ma parole. Je me dis que je vais donner à leur esprit l'immortel aliment dont l'ange se nourrit, les vérités de l'homme incomplet héritage, qui descend jusqu'à nous de nuage en nuage, flambeau d'un jour plus pur que les traditions, passe de main en main aux générations, que je suis un rayon de cette âme éternelle, qui réchauffe la terre et qui la renouvelle, l'étincelle de Dieu qui, brillant à son tour, dans la nuit de ses cœurs, doit allumer son jour. Et, la main sur leur front baissé, je lui demande de préparer mon cœur pour qu'un verbe y descende, d'élever mon esprit à la simplicité de ces esprits d'enfants, aube de vérité, de mettre ces 2 jours pour eux dans mes paroles et de me révéler ces claires paraboles où le maître, abaissé jusqu'au sens des humains, faisait toucher le ciel aux plus petites mains. Puis je pense tout haut pour eux, le cercle écoute, et mon cœur dans leur cœur se verse goutte à goutte. Je ne surcharge pas leur sens et leur esprit du stérile savoir dont l'orgueil se nourrit. Bien plus que leur raison, j'instruis leur conscience. La nature et leurs yeux, c'est toute ma science. Je leur ouvre ce livre et leur montre en tout lieu l'espérance de l'homme et la bonté de Dieu. Pour leur enseigner Dieu, son culte et ses prodiges, je ne leur compte pas ces vulgaires prestiges qui, confondant l'erreur avec les vérités, font d'une foi céleste une crédulité. Honte au Dieu 3 fois saint prouvé par l'imposture, son témoin éternel à nous, c'est sa nature. Son témoin éternel à nous, c'est sa raison. Ses cieux sont assez clairs pour y lire son nom. Avec eux, chaque jour, je déchiffre et j'épelle de ce nom infini quelques lettres nouvelles. Je leur montre ce Dieu, tantôt dans sa bonté, mûrissant pour l'oiseau le grain qu'il a compté, tantôt dans sa sagesse et dans sa providence, gouvernant sa nature avec tant d'évidence, tantôt, mais aujourd'hui c'était dans sa grandeur. La nuit tombait, des cieux à la sombre profondeur, laissait plonger les yeux dans l'espace sans voile, et dans l'air constellé compter les lits d'étoiles. Comme à l'ombre du bord on voit, sous des flots clairs, la perle et le corail briller au fond des mers. Celle-ci, leur disais-je, avec le ciel son nez, le rayon vient à nous sur des millions d'années. Des mondes que peut seul peser l'esprit de Dieu, tels sont les soleils, les centres, le milieu. L'océan de l'éther les absorbe en ses ondes, comme des grains de sable, et chacun de ces mondes est lui-même un milieu pour des mondes pareils, ayant ainsi que nous leur lune et leur soleil, et voyant comme nous des firmaments sans terme s'élargir devant Dieu sans que rien leur enferme. Celles-là, décrivant des cercles sans compas, passer une nuit, ne repasseront pas. Du firmament entier, la page intarissable ne renfermerait pas le chiffre incalculable des siècles qui seront écoulés jusqu'au jour où leur orbite immense aura fermé son tour. Elles suivent la courbe où Dieu les a lancées. L'homme de son néant les suit par ses pensées. Et ceci, mes enfants, suffit pour vous prouver que l'homme est un esprit, puisqu'il peut s'élever
ce point de poussière et des ombres humaines, jusqu'à ces cieux sans fond et ces grands phénomènes. Car voyez, mesurez, interrogez vos corps. Pour monter à ces feux, faites tous vos efforts. Vos pieds ne peuvent pas vous porter sur ces ondes. Votre main ne peut pas toucher, peser ces mondes. Dans les replis des cieux, quand ils sont disparus, derrière le rideau, votre œil ne les voit plus. Nulle oreille n'entend sur la mer infinie de leurs vagues d'éther l'orageuse harmonie. Le souffle de leur vol ne vient pas jusqu'à nous. Sous le dais de la nuit, il vous semble des clous. Et l'homme cependant arpente cette voûte. D'avance, à l'avenir, nous écrivons leur route. Nous disons celui qui n'est pas encore né. Quel jour, au point du ciel, tel astre ramené, viendra de sa lueur éclairer l'étendue et rendre au firmament son étoile perdue. Et qu'est-ce qui le sait? Et qu'est-ce qui l'écrit? Ce ne sont pas vos sens, enfants. C'est donc l'esprit. C'est donc votre âme immense, infinie, immortelle, qui voit plus que l'étoile et qui vivra plus qu'elle. Cette sphère dont l'éther et le bouillonnement ont emprunté de Dieu leur premier mouvement. Avez-vous calculé parfois dans vos pensées la force de ce bras qui les a balancés? Vous ramassez souvent dans la fronde ou la main la noix du vieux noyer, le caillou du chemin. Imprimant votre effort au poignet qui les lance, vous mesurez, enfant, la force et la distance. L'une tombe à vos pieds, l'autre vole à 100 pas, et vous dites « Ce bras est plus fort que mon bras ». Eh bien, si par leur jet vous comparez vos frondes, qu'est-ce donc que la main qui, lançant tous ces mondes dont l'esprit ne peut porter le poids, comme le jardinier qui sème au champ ses pois, les fait fendre le vide et tourner sur eux-mêmes, par l'élan primitif sorti du bras suprême. Aller et revenir, descendre et remonter, pendant des temps sans fin que lui seul sait compter. Dans l'espace et du poids des siècles se jouent, et fait qu'au firmament ces 1000 chars s'enroulent, sont portés sans ornière et tournent sans essieu. Courbons-nous, mes enfants, c'est la force de Dieu. Maintenant, cherchez-vous quelle est l'intelligence qui croise tous les fils de cette trame immense et les fait l'un vers l'autre à jamais gravité, sans que dans leur orbite ils aillent se heurter. Enfants, quand vous allez paître au loin vos génisses, au flanc de la montagne, au bord des précipices, cassés sur un roc, vous avez sous vos pas ce lac bleu comme un ciel qui se déploie en bas. Vous voyez quelquefois l'essaim des blanches voiles, disséminés sur l'eau comme au ciel les étoiles, de tous les points du lac se détacher des bords, sortir des golfes verts ou rentrer dans les ports, ou, se groupant en cercle, avec la proue écrire des évolutions que le regard admire. Mais vous ne craignez pas, mes amis, cependant, que ces frêles esquifs, l'un l'autre s'abordant, se submergent sous l'onde, ou que leurs blanches ailes, se froissant dans leur vol, se déchirent entre elles. Car, quoique sous la voile on ne distingue rien dans cet éloignement, pourtant vous savez bien que de chaque nacelle un pêcheur tient la rame, que chacun des bateaux a son œil et son âme, qui gouverne à son gré sa course de la main, et lui fait discerner et choisir son chemin. Mais bien, pour diriger sur l'eau cette famille, s'il faut une pensée à la frêle coquille, ces mondes que de Dieu l'effort seul peut brider, n'en aurait-il pas une aussi pour se guider? Ils en ont, mes enfants. Dieu même est leur pilote. C'est lui qui dans son ciel a fait cingler leur flotte. Chacun de ces soleils, éclairé par son œil, sait sur ces océans son port ou son écueil. Tous ont reçu de lui le signal et la route pour paraître à son heure, à leur point de sa voûte. L'œuvre de chaque globe a son appel monté et de glorifier sa sainte volonté, de suivre avec amour le sentier qu'il lui trace et de refléter Dieu dans le temps et l'espace. Et tous, obéissant, de rayon en rayon, se transmettent son ordre et font luire son nom. Et sa gloire en jaillit de système en système, et tout ce qu'il a fait lui rend gloire de même. Et, sans exception,
Son œil monte et descend, de l'orbe des soleils aux cheveux de l'enfant, et jusqu'au battement de l'insensible artère, d'un insecte qui rampe à vos pieds sur la terre. Et ne vous troublez pas devant cette grandeur. Ne craignez pas jamais que dans la profondeur des êtres dont la foule obscurcit la paupière, l'ombre de ces grands corps vous cache sa lumière. Ne dites pas, enfant, comme d'autres ont dit, Dieu ne me connaît pas, car je suis trop petit. Dans sa création, ma faiblesse me noie. Il voit trop d'univers pour que son œil me voie. L'aigle de la montagne un jour dit au soleil, pourquoi luire plus bas que ce sommet vermeil? À quoi sert d'éclairer ses prés, ces gorges sombres, de salir tes rayons sur l'herbe dans ses ombres? La mousse imperceptible est indigne de toi. Oiseau, dit le soleil, viens et monte avec moi. L'aigle, avec le rayon s'élevant dans la nuit, vit la montagne fondre et baisser à sa vue. Et, quand il eut atteint son horizon nouveau, son œil confondu tout parut de niveau. Eh bien, dit le soleil, tu vois, oiseau superbe, si pour moi la montagne est plus haute que l'herbe, rien n'est grand ni petit devant mes yeux géants. La goutte d'eau me peint comme les océans. Tout ce qui me voit, je suis l'astre et la vie. Comme le cèdre altier, l'herbe me glorifie. J'y chauffe la fourmi, des nuits j'y bois les pleurs. Mon rayon s'y parfume en traînant sur les fleurs. Et c'est ainsi que Dieu, qui seul est sa mesure, d'un œil porte égal, voit toute la nature. Cher enfant, bénissez, si votre cœur comprend, cet œil qui voit l'insecte, et pour qui tout est grand. « 21 novembre 1802. Je suis le seul pasteur de ces pays sauvages. Pauvre troupeau sans guide. Un homme tout en âge est monté jusqu'ici d'un village lointain. Il a marché toujours depuis le grand matin. Dans un petit hameau du chemin d'Italie, une femme malade, dit-il, recueillie, jeune, belle et mourante, à ses derniers instants, elle demande un prêtre. Arriverai-je à temps? À Malle Taverne, sur la route d'Italie, 22 novembre 1802. Une lampe éclairait seule la chambre obscure, et l'ombre de rideau me cachait la figure. Je ne distinguais rien dans cette obscurité, qu'un front pâle et mourant sur l'oreiller jeté, de longs cheveux blonds répandus en désordre, que sur un sein deux mains d'albâtre semblaient tordre, et qui, lorsque ses mains les laissaient se pencher, roulaient des bords du lit jusque sur le plancher. Mon père, murmura tout bas la voix de femme. L'accent de cette voix alla jusqu'à mon âme. Je ne sais d'une voix quel vague souvenir y vibrait. Je n'ai pu qu'à demi retenir un cri que le respect refoula dans ma bouche, et je m'assis tremblant au chevet de la couche. Mon père, pardonnez, reprit la même voix. Les chemins sont mauvais, les jours courts, les temps froids. Je vous ai fait venir de loin, bien loin peut-être. Mais vous vous souvenez que votre divin maître, sans craindre de souiller ses pieds ni ses habits, rapportait sur son cou la moindre des brebis. Hélas, que sa bonté nulle ne fut moins digne
Pourtant je fus marqué autrefois de son signe, et je veux, en quittant ce vallon de douleur, revenir et mourir aux pieds du bon pasteur. J'ai tant perdu sa voix et rejeté ses grâces, qu'il a depuis longtemps abandonné mes traces. Mais avant de juger mes fautes dans la foi, comme homme, comme ami, mon père, écoutez-moi. Vous connaîtrez bientôt celle dont je m'accuse. Plus mes péchés sont grands, plus j'ai besoin d'excuses. Ma mère, qui mourut en me donnant le jour, me retira trop tôt l'ombre de son amour. Mon père, qui m'aimait avec trop de tendresse, et me nourrit jusqu'à 15 ans que de caresses. J'étais libre avec lui comme l'oiseau des champs, et toutes mes vertus n'étaient que mes penchants. L'âme va, comme l'onde, où sa pente l'incline. Je ne savais qu'aimer. À 15 ans orpheline, dirais-je mon bonheur ou mon malheur? Hélas! Fit descendre du ciel un ami sur mes pas, un jeune homme au front d'ange, et tel qu'un cœur de femme en apporte en naissant l'image dans son âme, tel que plus tard, hélas, son cœur en rêve en vain, fier, tendre, à l'œil de flamme, au sourire divin, météore qui donne à l'âme un jour céleste, et de la vie après décolore le reste. En un désert 2 ans le sort nous enferma. Je l'aimais sans penser que j'aimais. Il m'aima sans distinguer l'amour d'une amitié plus pure, car des habits trompeurs déguisaient ma figure. Et notre grotte vit les amours innocents, tout ce ciel où l'amour n'a pas besoin d'essence. Il m'aima. Pardonnez, ô mon père, à mes larmes, pour ma bouche expirante, oui, ce mot a des charmes. Il m'aima, lui, moi, lui. Ce mot fait mon orgueil, il résonne encore doux au bord de mon cercueil. Quel que soit le remords dont ma vie est semée, Dieu me regardera, puisque j'en fus aimé. Son accent s'élevait, mais je n'entendais plus. Florence, c'était elle, un bruit sourd et confus, tintait dans mon oreille et grondait dans ma tête. Mon front, mon cœur, mon sang n'étaient qu'une tempête. Les objets s'effaçaient sous mon regard errant. Mes pensées dans mon front roulaient comme un torrent. Et mon esprit flottant sur toutes, sur aucune, en vain comme un éclair, voulait en saisir une. Chacune, tour à tour, fuyait et m'entraînait. Dans mon chaos d'esprit, tout croulait, tout tournait. Si je parlais, ma voix me ferait reconnaître. Avec le saint pardon, je la tuerais peut-être. Indiscret confident, si je n'osais parler, ces douloureux secrets allaient se révéler. Coupable de parler, coupable de me taire, j'allais trahir sa vie ou mon saint ministère. Pouvais-je, homme de Dieu, me récuser? Oh non. Oh, qui lui donnerait mieux le divin pardon? Quel cœur plus ému la brûlante prière appellerait la paix de Dieu sur ses paupières? Quel pleur s'unirait plus à ses pleurs? Quelle main, du festin de la mort, lui romprait mieux le pain? Quel adieu plus tendre à ce départ suprême accompagnerait mieux que cette voix qu'elle aime? Oh, sans doute c'était Dieu qui me l'envoyait, et qui par ce seul jour, en 1 heure, payait de mon amour vaincu le si long sacrifice. Il m'avait réservé ce jour dans sa justice, me rapportant Laurence à son dernier moment. Sa grâce et du pardon me faisaient l'instrument. J'allais donner le ciel dans l'auguste mystère à celle à qui j'aurais voulu donner la terre. Et j'allais envoyer m'attendre dans les cieux le souffle de mon sein, le rayon de mes yeux. Dans la confusion de ce doute terrible, j'étais sans mouvement comme un bloc insensible. Le trouble de mes sens enfin s'atténua. Sa voix reprit son timbre. Elle continua. Hélas, de lui, mon père, à peine séparé, le monde sait jusqu'où je me suis égaré. L'époux à qui mon sort sans mon cœur fut uni, du crime de m'aimer par mon cœur fut puni. Mon dégoût lui rendait en horreur ses tendresses, et voyait un opprobre en ses moindres caresses. Il mourut d'amertume, hélas.
En m'adorant, je ne lui pardonnais de m'aimer qu'en mourant. Veuve et libre à 20 ans, et déjà renommée pour ma beauté partout, avec mon nom semé, des flots d'adorateurs roulèrent sur mes pas. Je l'ai laissé m'aimer, et moi, je n'aimais pas. L'ombre de mon ami, m'entourant d'un nuage, toujours entre eux et moi, jetait sa chère image. Et d'un œil attendri, quand je leur souriais, hélas, les insensés, c'est lui que je voyais. Tant d'un éclat trop pur, l'âme jeune éblouie, ternie toute autre chose ensuite dans la vie. Malheur à qui voit devant ses yeux passer une apparition qui ne peut s'effacer. Le reste de ses jours est bruni par une ombre. Après un jour divin, mon père, tout est sombre. Pourtant, là, c'est du vide où mon cœur se perdait, ivre du souvenir brûlant qui débordait. J'essayais quelquefois de me tromper moi-même, de regarder un front et de dire « Je l'aime ». J'écoutais comme si mon cœur avait aimé, mais froide au sein du feu que j'avais allumé, je sentais tout à coup défaillir ma pensée, transir mon cœur brûlant sous une main glacée. Je repoussais l'objet indigne loin de moi. Je disais en courroux « Va-t'en, ce n'est pas toi ». Et cherchant au hasard parmi ceux qui m'adorent une autre illusion, je la chassais encore. Un angélique amour, l'ineffaçable odeur, au moment de tomber, me remontait au cœur, et la goutte du ciel sur mes lèvres restées rendait toute autre coupe amère et détestée. Aussi, bien que tant d'ombre éternue ma beauté, bien qu'un monde, témoin de ma légèreté, sur mes goûts fugitifs mesurant mes faiblesses, m'ait mis au rang honteux des grandes pécheresses, et que j'eusse voulu, du mal faisant mon bien, venger sur d'autres cœurs les tortures du mien, payer de ma vie ou de ma renommée la puissance d'aimer comme j'étais aimé. Quoique ne regardant que d'un cœur ennemi, le Dieu qui m'arrachait mon frère et mon ami, je le dis devant vous, devant ce Dieu lui-même, devant les vérités qui lui au jour suprême, devant le cher fantôme et le saint souvenir, celui qu'en mentant je craindrais de ternir, non par ma force, hélas, mais par mon impuissance, par mépris, par dégoût, plus que par innocence. Mon cœur est resté vierge et pur jusqu'à ce jour. Oui, mon âme est encore vierge à force d'amour, et rapporte au tombeau, sans l'avoir altéré, l'image de celui qui l'avait consacré. Et cependant mes jours, brûlés par la douleur, s'en allaient dessécher et pâlis dans leurs fleurs. Et je sentais ma vie, à sa source blessée, mourir, toujours mourir au coup d'une pensée. Comme un arbre au printemps, que le ver pique au cœur, mon front jeune cachait ma mortelle langueur. Mais je voyais la mort, là tout près, sur ma voie, et j'en avais dans l'âme une féroce joie. C'était le seul remède en mon mal sans espoir. Pourtant, avant la mort, je voulus encore voir le lieu de notre exil, ces mots, ce point de terre qui fut de mon bonheur 2 ans le sanctuaire, et retrouver, en songe au moins, en ce séjour, ma première innocence et mon céleste amour. Je revis le désert et la roche escarpée, et là, du dernier coup, mon âme fut frappée. Tout mon bonheur passé se leva sous mes pas. Je pressai 1000 fois son ombre dans mes bras. Chaque pan du rocher, du lac, des précipices, ramenèrent pour moi des heures de délices. Ce cœur qui les cherchait ne put les soutenir. Comme on meurt de douleur, il meurt de souvenir. Et l'on me rapporta de la grotte, éperdu, et mourant d'une mort que j'ai trop attendue. Elle se tut, ses dents grinçaient, puis reprenant, « Vous savez qui je fus, jugez-moi maintenant. » Sur sa couche inclinée, l'œil au ciel, les mains hautes, je la bénis du cœur et j'entendis ses fautes.
Quand il eut achevé, je lui dis quelques mots, tout étouffé de pleurs, tout brisé de sanglots, où l'accent altéré de ma voix trop émue, à son oreille encore la laissait inconnue. Je cherchais dans mon cœur ces trésors de pardon, dont pour la dernière heure un Dieu nous a fait don. Puis, avant de verser l'innocence à son âme, vous en repentez-vous de ces péchés, madame? Je tiens sur votre front l'indulgence en suspens. Dieu n'attend que ce mot. Ah oui, je me repens. Tout ce que mon cœur reproche à ma pensée, de mes jours prodigués, de ma vie insensée, d'avoir tant soupiré pour allumer ailleurs ce que Dieu n'alluma qu'une fois dans deux cœurs. Cet oubli du ciel dont je fus prévenu, par cette grâce même, hélas, qui m'a perdu, tout ce temps soupir pour du vent consumé. Je me repens de tout, hors de l'avoir aimé. Et si devant ce Dieu mon amour est coupable, que dans l'éternité sa vengeance m'accable. Je n'ai pu m'arracher du cœur, même aujourd'hui, de ce être ici-bas qui m'a fait croire en lui. Et dans mes yeux mourants, son image est si belle que j'aime mieux l'enfer qu'un paradis sans elle. Oh, s'il était là, lui, si Dieu me le rendait, même à travers la mort, oh, s'il me regardait, si cette heure à ma vie eût été réservée, si j'entendais sa voix, je me croirais sauvé. Sa voix m'adoucirait jusqu'au lit du tombeau. Laurence, entendez-la, criai-je. Le flambeau jeta comme un éclair du ciel dans l'ombre obscure. Elle se souleva pour fixer ma figure. Tiens, c'est bien lui, dit-elle. Oui, Laurence, oui, c'est moi. Ton frère, ton ami là, vivant devant toi. C'est moi que le Seigneur au jour de grâce envoie, pour te tendre la main et t'aplanir la voie, pour laver plus que toi tes péchés dans mes pleurs. Tes fautes, mon enfant, ne sont que tes malheurs. C'est moi seul qui jetai le trouble dans ta vie. Tes péchés sont les miens, et je t'en justifie. Peine, crime, remords sont communs entre nous. Je les prends tous sur moi pour les expier tous. J'ai du temps, j'ai des pleurs, et Dieu pour innocence va te compter là-haut ma dure pénitence. Ah, reçois de ce cœur au tien prédestiné le plus tendre pardon qu'il a jamais donné. Reçois de cette main que Dieu seul t'a ravi, ta précoce couronne et l'éternelle vie. Réunis à l'entrée, au terme du chemin, tous les dons du Seigneur t'attendaient dans ma main. Aime-la pour ses dons de Dieu, crois, aime, espère. Laurence, cette main t'absout au nom du Père. Et comme j'achevais le signe de la croix et que les mots sacrés expiraient dans ma voix, je sentis ses doigts froids saisir ma main contrainte, la tirer sur sa bouche en une ardente étreinte. Et quand à ce transport je voulus m'opposer, son âme avait passé dans ce dernier baiser. Et ma main, que serrait encore sa mérodie, resta toute la nuit dans sa main refroidie, jusqu'à ce que, le ciel commençant à pâlir, les femmes du hameau vinrent l'ensevelir. Au hameau de Maltaverne, 24 novembre 1802. Ouvert le testament. C'est à moi qu'elle donne tous ses biens. Qu'en ferai-je? Elle prie, elle ordonne qu'au tombeau paternel son corps soit rapporté. La nuit, par un seul prêtre, la fosse escortée, pour que son cœur mortel s'endorme et ressuscite, au seul lieu d'ici-bas que sa pensée habite. Ah, Laurence, ah, c'est moi qui t'y coucherai, dans ta tombe, ô ma sœur. C'est moi qui t'étendrai. Cette voix, jadis si chère à ton oreille, oh, que ce soit aussi moi seul qui t'y réveille. Ce corps, je le reçois, mais c'est bien, je l'y rends. Ce n'est que dans le ciel que nous sommes parents.
Mon nom, dans cet écrit, que le feu le dévore. Dieu le sait, il suffit que le monde l'ignore. 26 novembre 1802, de la grotte des Aigles. Oh mon Dieu, congédie enfin ton serviteur. Il tombe, il a fini son œuvre de douleur. « 27 novembre 1802. 4 hommes des chalets, sur des branches de saule, étaient venus chercher le corps sur leurs épaules. Nous partîmes la nuit, eux, un vieux guide et moi. Je marchais le dernier, un peu loin du convoi, peur que le sanglot, que j'étouffais à peine, ait trahi dans le prêtre une douleur humaine, et que sur mon visage en pleurs on ne put voir lutter la foi divine avec le désespoir. C'était une des nuits sauvages de novembre, dont la rigueur saisit l'homme par chaque membre, ou sur le sol, qui meurt d'âpres sensations, tout frissonne ou gémit dans des convulsions. Les sentiers creux, glissant sous de fines pluies, buvaient les brouillards froids que la montagne essuie. Les nuages rasaient les arbres dans leur vol. La feuille en tourbillon ondoyait sur le sol. Les vents lourds de l'hiver, qui soufflaient par rafales, échappés des ravins, hurlaient par intervalles, secouaient le cercueil dans les bras des porteurs, et, détachant du drap la couronne de fleurs qu'avaient mis au linceul les femmes du village, en jetaient en sifflant les feuilles au visage. Symbole affreux du sort, qui jette avec mépris au front de l'homme heureux son bonheur en débris. La lune, qui colle entre les pâles nus, tantôt illuminait les pins des avenues, et tantôt, retirant dans le ciel sa clarté, nous laissait à tâtons percer l'obscurité. Et moi, pour accomplir mon cruel ministère, sous mon front mort et froid, enfermant mon mystère, j'essayais de chanter, dans un saignant effort, quelques notes des chants consacrés à la mort. Et ma voix, chaque fois, dans mon sein repoussé, se brisait en tronquant l'antienne commencée, et mes pleurs dans mes chants revelaient à grands flots, sortant avec mes cris, les changeaient en sanglots. Ô chant de paix des morts qui démentait mon âme, cœur funèbre chanté pendant l'horreur du drame, hein, vous n'êtes jamais sorti des voix d'un cœur, en faisant éclater plus de fibres du cœur. Et cependant, mon Dieu, faut-il que je l'avoue, un éclair quelquefois souriait sur ma joue, une amère douceur venait me soulager. Comme un homme qui sent son fardeau plus léger, je me disais de l'âme, en m'excitant moi-même, allons, je n'ai donc plus qu'à suivre ce que j'aime. Plus rien derrière moi sur ce bord du tombeau, plus rien dans cet exil à regretter de beau. Tout ce qu'aime à mon œil a déserté la terre. J'y suis encore, Seigneur, mais j'y suis solitaire, et je n'ai plus ici qu'à m'asseoir un instant, et qu'à tendre les mains vers ces mains qu'on m'étend. De temps en temps, lassés de leur funèbre charge, les porteurs s'arrêtaient, et, sur la verte marge, des sentiers parcourus déposant leur fardeau, s'éloignaient altérés pour chercher un peu d'eau. Seul alors, il restait un moment en prière, à genoux, et le front sur le front de la bière, et laissant sur le bois mes lèvres se poser de l'éternel amour chaste et secret baiser. Puis je me relevais et reprenais ma course, comme si j'avais bu moi-même à quelque source. Déjà le crépuscule et son pâle rayon dévoilaient par degrés à mes yeux l'horizon, comme un homme qui voit à demi dans un rêve un fantôme adoré qui dans l'ombre se lève. Chaque place parlait de Laurence à mes yeux. C'était la roche creuse où le berger pieux venait cacher pour nous le pain de nos délices. C'était l'onde écumante au fond des précipices. L'arche, le premier jour, je l'avais aperçue. La rive où sur mon cœur mes bras l'avaient reçue.
La neige où je croyais voir encore goutte à goutte le sang d'un père hélas qui nous traçait la route. Puis le vallon rempli pour nous de tant de jours, d'innocente amitié, de célestes amours. Le lac rit dans ses eaux comme un tissu de soie, dont les vagues pour nous semblaient bondir de joie. Les 5 chênes sur l'herbe étendant leurs bras noirs. Ces lieux de nos bonheurs et de nos désespoirs, où le drame divin de tout notre jeune âge avait à chaque site attaché son image. Et nous la déposions quelquefois, par hasard, à la place au soleil sur l'herbe, où mon regard se souvenait soudain de l'avoir vue assise, avec moi sur les fleurs, fleurs que son cercueil brise. Et son rire et ses dents, ses yeux, son front, sa voix, me rentraient dans le cœur comme un coin dans le bois, et je me détournais un peu vers le rivage, pour que le vent du lac me séchât le visage. Enfin, près du sépulcre à son père creusé, pour la dernière fois le corps fut déposé. Le front dans mes 2 mains, je m'assis près de l'onde, pendant que l'on ouvrait dans la terre profonde le lit de son sommeil où j'allais la coucher. Chaque coup dans le sol que j'entendais bêcher faisait évanouir une de ces images qui me montaient au cœur à l'aspect de ces plages, les brisait tour à tour comme un flot sur l'écueil, et toutes les menaient s'abîmer au cercueil. Quand il fut préparé, dans le sillon suprême, je voulus sur mes bras la recevoir moi-même, afin que ce beau corps, sous ma main endormie, s'appuyât, même là, contre ce cœur ami. La pressant sur mon sein comme une pauvre mère qui pose dans son berceau son fruit dormant à terre, sur le sol aplani, muet, je l'étendis. Et, tirant doucement le sable, j'entendis la terre sous mes pieds, par le pâtre jeté, tomber et retentir à sourde pelletée, jusqu'à ce que la terre, exaucant son niveau, me rendit au grand jour les pieds sur son tombeau. Alors, pour passer seul tout ce jour de mystère, feignant d'avoir encore quelques saints ministères, je dis négligemment aux hommes du convoi de descendre à pas lents la montagne sans moi. Je demeurai seul pour pleurer en silence l'heure sans fin de l'éternelle absence. Oh, ce qui se passa dans ces veilles de deuil, entre cette âme et moi couchés sur ce cercueil, ce qui se souleva d'amour et d'espérance, du fond de cette fosse où m'appelait Laurence. Si ma main le pouvait, je ne l'écrirais pas. Il est des entretiens de la vie au trépas, il est des mots sacrés que l'âme peut entendre, que nulle langue humaine en accent ne peut rendre, qui brûlerait la main qui les aurait écrits, et qu'il faut, même à soi, mourir sans avoir dit. Quand j'eus seul devant Dieu pleurer toutes mes larmes, je voulus sur ces lieux si pleins de triste charme attacher un regard avant que de mourir, et je passai le soir à les tous parcourir. Oh, quand peu de saisons les étés et les glaces avaient fait du vallon évanouir nos traces, et que, sur ces sentiers si connus de mes pieds, la terre, en peu de jours, nous avait oubliés. La végétation, comme une mer de plantes, avait tout recouvert de ces vagues grimpantes. La liane et la ronce entravaient chaque pas. L'herbe que je foulais ne me connaissait pas. Le lac, déjà souillé par les feuilles tombées, les rejetait partout de ses vagues plombées. Rien ne se reflétait dans son miroir terni, et son écume morte au bord avait jauni. Les chênes qui couvraient l'antre de leurs racines, d'eux, hélas, n'étaient plus que de mornes ruines. Leurs troncs couchés à terre étaient noirs et pourris. Les lézards de leur cœur s'étaient déjà nourris. Un seul encore debout, mais tronqué par l'orage, étendait vers la grotte un long bras sans feuillage, comme ces noirs poteaux qu'on plante avec la main pour surmonter la neige et marquer un chemin. Ah, je connaissais trop cette fatale route. Mes genoux fléchissants m'entraînaient vers la voûte. J'y marchais pas à pas sur des monceaux mouvants de
feuillage d'automne entassé par les vents. Foulant ces débris que le temps décompose, j'entendis résonner et craquer quelque chose sous mon pied. Vers le sol jauni, je me baissai. C'était des ossements, et je les ramassai. Je reconnus au pied notre pauvre compagne, notre biche oubliée en quittant la montagne, et qui, morte sans doute ou de faim ou de deuil, avait laissé ses os blanchis sur notre seuil. J'entrai sans respirer dans la grotte déserte, comme un mort dont les siens ont oublié la perte, rentrerait inconnu dans sa propre maison, dont les murs qu'il bâtit ne savent plus son nom. Mon regard d'un coup d'œil en parcourut l'enceinte et retomba glacé comme une lampe éteinte. Ô temple d'un bonheur sur la terre inconnue, hélas, en peu de temps qu'étiez-vous devenu? Le sable et le limon qui comblaient la poterne ne laissaient plus entrer qu'un jour blafard et terne. Le lierre, épaississant ses ténébreux réseaux, interceptait la brise et le reflet des eaux. La vase, amoncelée au canal de la source, dans le creux de la roche en détournait la course, et la coupe de pierre aux éternels accords n'avait plus qu'une mousse aride sur ses bords. Nul oiseau n'y buvait ou n'y lavait ses ailes. Les nids de nos pigeons et de nos hirondelles, par la dent des renards détachés et mordus, flottaient contre la voûte à leurs fils suspendus. Avec leurs blancs duvets, leurs plumes, leurs écailles, qui jonchaient le terrain ou souillaient les murailles. Dans ce séjour de paix, d'amour, d'affection, tout n'était que ruine et profanation. À la place où Laurence avait dormi naguère, ses doux sommeils d'enfant, sur son lit de fougère, la bête fauve avait dans l'ombre amoncelé son repère d'épines aux broussailles mêlées. Et des os décharnés, des carcasses livides, d'hybrides mi-rongés par ces petits avides, avec des poils sanglants répandus alentour, souillaient ce seuil sacré d'innocence et d'amour. Je reculai d'horreur. Ô ville monceau debout, ô terre qui produit tes fleurs et qui t'en joue. Oh, voilà donc aussi ce que tu fais de nous. Nos pas sur tes vallons, tu les laboures tous. Tu ne nous permets pas d'imprimer sur ta face, même de nos regrets la fugitive trace. Nous retrouvons la joie où nous avons pleuré, la brute souille l'antre où l'ange a demeuré. L'ombre de nos amours, au ciel évanoui, ne plane pas de jour sur notre point de vie. Nos cercueils, dans ton sein, ne gardent même pas ce peu de cendre aimée où nous traînent nos pas. Nos pleurs, c'est eau du ciel que versent nos paupières. En lavant les tombeaux se trompent de poussière. Le sol boit au hasard la moelle de nos yeux. Va, terre, tu n'es rien, ne pensons plus qu'aux cieux. Je me relevai, fort de ces cris de colère, quand je sortis de l'antre et retrouvai la terre, l'avalanche d'en haut, au lac avait roulé. Un blanc tapis de neige avait tout nivelé. La tombe n'était plus qu'un léger monticule, pareil au blanc monceau qu'un enfant accumule. L'ouragan balayait ses ondoyants sillons, et, luttant au-dessus contre ses tourbillons, je l'ai reconnu. De pauvres tourterelles, dont la poudre glacée embarrassait les ailes, cherchant à s'échapper de ce tombeau mouvant, tournoyaient, s'abattaient ensemble sous le vent. J'appelais par leur nom ces oiseaux, nos symboles, mais l'ouragan de glace emportait mes paroles. Puis, sans penser ni voir, je descendis en bas, et comme si du plomb eût entraîné mes pas. Val-Neige, novembre 1802, écrit sur une page de l'imitation de Jésus-Christ. Quand c'est lui qui voulut tout souffrir pour ses frères,
dans ses coupes sanglantes eût vidé nos misères. Il laissa dans le vase une âpre volupté, et cette mort du cœur qui jouit d'elle-même, cet avant-goût du ciel dans la douleur suprême. Oh mon Dieu, c'est ta volonté. J'ai trouvé comme lui, dans l'entier sacrifice, cette perle cachée au fond de mon calice, cette voix qui bénit à tout prix, en tout lieu. Quand l'homme n'a plus rien en soi qui s'appartienne, quand de ta volonté ta grâce a fait la sienne, le corps est homme, et l'âme est Dieu. Valneige, 19 mai 1803. Hélas, depuis 6 mois j'avais cessé d'écrire. Mon âme chaque jour de 1000 morts expire, depuis que la misère et les contagions montent pour décimer ces hautes régions. Qu'importaient à mes yeux ces miroirs de ma vie? Mes yeux sont tout trempés des larmes que j'essuie. Le loisir du matin ne va pas jusqu'au soir. Je n'ai ni le désir ni l'heure de m'asseoir. Le chevet des mourants est ma place assidue. À leur longue agonie, un peu de paix rendue, le signe de la croix tenue devant leurs yeux, un serment de main, un geste vers les cieux, les saints honneurs rendus à leur pauvre suaire, c'est le seul bien, hélas, que je puisse leur faire. Grâce à moi, sur leur chaume, ils ne meurent pas seuls. L'un après l'autre, ils ont tous mes draps pour linceul. Le sol, mes mains ont creusé pour leur bière, à chacun son lit d'argile au cimetière. Depuis 2 ou 3 jours, cependant, le fléau commence à s'amortir dans mon pauvre hameau. Hélas, il était temps que de toits sont fumés, que de champs sans semences et de portes fermées. À la ville, au contraire, il s'accroît tous les jours. Les pauvres qu'il choisit meurent sans secours. Les hôpitaux sont pleins d'infirmes qui l'entassent, et les morts aux mourants ne font pas assez de place. Les temples trop étroits sont encombrés, leurs seuils, des cadavres pressés repoussent le cercueil. Le bras des fossoyeurs abêchés se fatigue. Une place au sépulcre est un don que l'on brigue. Les morts vont au tombeau par immenses convois. Pour 1000 cercueils ne marche qu'une croix. La population se jette aux gémonies. Les prêtres décimés manquent aux agonies. Ils tracent aux mourants les sentiers du tombeau. Et, comme le pasteur marche après le troupeau, les imams le soir, le lendemain les suivent. À peine jusqu'ici 3 ou 4 survivent. Et, pour les assister dans leur pied de voix, je descends chaque jour et reviens chaque soir. Ah, que mon pied court vite au chemin de la tombe. Quelle grâce d'en haut, mon Dieu, si je succombe. Si moi, qui donnerais pour rien mes jours flétris, pour mes frères sauvés, vous leur donniez un prix. Ah, pour rendre, Seigneur, un époux à la femme, une mère à l'enfant, prenez âme pour âme. Valneige, 16 décembre 1803. Ce soir, je remontais pour descendre demain, le cœur saignant, les pieds tout meurtris du chemin, l'esprit anéanti du poids de leur misère, comme Jésus montant sous la croix son calvaire. Je récitais tout bas les psaumes consacrés pour les âmes de ceux que j'avais enterrés. La nuit enveloppait les muettes campagnes. Seulement, en montant les crêtes des montagnes, que la lune tardive allait bientôt franchir, d'une écume de jour commençait à blanchir. Elle parut enfin, comme un charbon de braise qu'on tire avant le jour du creux de la fournaise,
et, glissant sur la pente en ruisseau de clarté, éclaira mon sentier de tout autre écarté. Dur sentier suspendu sur le bord des abîmes, s'enfonçant dans la gorge et remontant les cimes, puis enfin contournant la pente du rocher, allant avec mes yeux aboutir au clocher. J'avais monté longtemps, mon front large goutte ruisselait de sueur découlant sur la route. Je fus à peu près à moitié du chemin, à l'endroit du sentier coupé par le ravin, sur l'arche du vieux pont, où le torrent dégorge, qui joint un bord à l'autre au creux noir de la gorge. Sur le pied de la croix, qui s'élève au milieu, je m'assis un moment pour respirer un peu. Un silence complet endormait la nature. Le torrent desséché s'étendait sans murmure. Je comptais les rochers de son lit peu profond, par la lune baignée, blanchissant jusqu'au fond. Et dans l'air de la nuit, sans haleine et sans voile, on aurait entendu palpiter les étoiles. Je fus tiré du sein de ma réflexion par un étrange bruit de respiration. J'écoutais, c'était bien une pénible haleine qui sortait, sous le pont, d'une poitrine humaine, et qu'au fond du ravin, de moment en moment, entrecoupait un faible et sourd gémissement. Je refuse un instant le souffle à ma poitrine. Au bas du parapet, l'œil tendu, je m'incline. Je regarde, j'appelle, et rien ne me répond. Par le lit du torrent, je descends sous le pont. La lune en inondait l'arche basse et profonde, où ses rayons tremblaient sur le sable au lieu d'ondes, et, répandant assez de jour pour l'éclairer, laissait l'œil et les pas libres d'y pénétrer. Des ronces et des joncs écartant quelques tiges, j'entrai d'un pas tremblant sous cette arche. Que vis-je? Un jeune homme, le corps sur le sable étendu, le frisson de la mort sur sa peau répandue. Sans regard et sans voix, je brasse sur quelque chose de long, d'étroit, de blond, qui près de lui repose, et que, dans son instinct, sa main, ouverte encore, semblait contre son cœur pressé comme un trésor. Je recule d'un pas, la pitié me rapproche. Recueillant un peu d'eau dans le creux d'une roche, j'en baigne avec la main son front évanoui. Il ouvre un œil mourant, par la lune éblouie. Jette un regard confus sur mon habit, regarde, si rien n'a déplacé le long fardeau qu'il garde. Cherche en vain dans sa voix un mot pour me bénir, se met sur son séant et ne peut s'y tenir. Je lui fis avec peine avaler une goutte d'un flacon de vin vieux que j'avais pour ma route. Et quand il reprit ses forces à demi, « Que faites-vous ici ?» lui dis-je, mon ami, sous cette arche, à cette heure. Êtes-vous un coupable que son crime poursuit, ou quelque misérable qui, n'ayant plus de toit pour abriter son front, pendant les nuits d'hiver, se cache sous le pont? Coupable ou malheureux, vous n'avez rien à taire. Pardonnez, soulagez, c'est tout mon ministère. Je suis l'œil et la main et l'oreille de Dieu, sa providence à tous, le curé de ce lieu. Un éclair à ce nom parcourut son visage. Il joignit ses deux mains. « Le curé du village, vous » s'écria-t-il. « Ne me trompez-vous pas? Ah, c'est Dieu qui nous a jetés là sous vos pas. Oh, bon samaritain, c'est lui qui vous envoie. Arrivez jusqu'à vous, puis mourir avec joie. Qu'attendez-vous de moi, lui dis-je. Hélas, voyez ce qu'en tombant je dépose à vos pieds. Et, retirant son corps, qui projetait une ombre sur le côté de l'arche et du fardeau plus sombre, je vis sur la poussière un grand coffre de bois. Un lambeau de lin blanc en couvrait les parois. Une croix de drap noir, petite, inaperçue, du côté le plus large au lin était cousue. Une image de sainte au bas, avec des lys, comme le pauvre peuple en suspens ses lits. Un rameau de bruis sec, plus haut une couronne, de ces fleurs de papier qu'aux fiançailles l'on donne, que tresse un fil de cuir aux oripeaux d'argent, pauvre luxe fané de l'amour indigent. À ces signes, hélas, si présents mon âme,
Je reconnus soudain le cercueil d'une femme. Malheureux, m'écriai-je en un premier transport. Parlez, que faisiez-vous? Profaniez-vous la mort? Vouliez-vous dérober au tombeau son mystère? Osiez-vous disputer sa dépouille à la terre? Son front, à ce soupçon, se redressa d'horreur. Il joignit ses deux mains sur le corps. Ah, monsieur, moi, profaner la mort et dépouiller la tombe. Ah, si, depuis 2 jours, sous ce poids je succombe, c'est pour n'avoir pu des vivants obtenir une main de l'autel qui voulut la bénir, une prière à part, hélas, pour sa pauvre âme. Cette bière est à moi, cette morte est ma femme. Expliquez-vous, lui dis-je, et sur ce cher linceul, s'il est vrai, mon enfant, vous ne prierez pas seul. Mes larmes tomberont du cœur avec les vôtres. Je n'en ai plus pour moi, mais j'en ai pour les autres. Je m'assis près du corps, dans le lit du torrent. J'étais, monsieur, dit-il, un pauvre tisserand, celle que j'aimais mariée de bonheur, de travail et d'espoir, dans notre humble demeure, nous vivions. Nos amours avaient été bénis, d'un enfant de 3 ans, vient de la Saint-Denis. Que nous étions heureux tous trois, toujours ensemble, autour de ce métier où la tâche ressemble. Que de chants, de regards, de sourires d'amour, sur la trame entre nous, s'échangeaient tout le jour. Ma femme à mes côtés, travaillant l'aiguille, me passant la navette, et la petite fille, mon métier déjà comprenant les outils, garnissant les fuseaux ou dévidant les fils. Et le soir, quand le lin reposait sur la trame, quel plaisir de nous voir assis avec ma femme, auprès de la fenêtre où quelques pots de fleurs, d'iris, de réséda nous répandaient l'odeur, regarder en repos le soleil qui se couche, ses longs rayons d'or jouant sur notre couche. Manger sur nos genoux nos fruits et notre pain, nous agacer du coude, nous prendre la main, pendant que l'un de nous, de son pied qu'il soulève, berçait dans son berceau l'enfant riant d'un rêve. Ah, monsieur, il me semble encore que je les vois. Cette image me tue et me coupe la voix. Le travail allait bien alors. Chaque semaine, le salaire assidu suffisait à la peine. La toile ne manquait jamais sur le métier. Et nous pouvions manger notre pain tout entier. Nous n'avions, bon Dieu, que des grâces à rendre. Aussi, que le bonheur rend la prière tendre. Et combien dans nos yeux de larmes de bonheur. Ces dons tous les soirs rendaient grâce au Seigneur. Hélas, ce temps fut court. Dieu, du fond de l'abîme, fit souffler dans les airs le mal qui nous décime. Nos voisins tour à tour succombaient à ses coups, et d'étage en étage il monta jusqu'à nous. Respirant la première une fièvre brûlante, comme un tendre bourgeon qui gèle avant la plante, notre enfant entre nous mourut en un clin d'œil. Je vendis sa croix d'or pour avoir un cercueil. Sa mère de ses mains allumit sa robe blanche, la para pour la mort comme pour un dimanche, et, le couvrant 100 fois de baisers et de pleurs, jonchant ses beaux pieds joints des débris de nos fleurs, son dernier bijou lui fit le sacrifice, pour que, comme au grand mort, on lui fit un service. Moi-même, dépouillant mon unique trésor, arrachant de mon doigt, hélas, mon anneau d'or, j'achetai du gardien de la funèbre enceinte la fosse de 3 pieds creusée en terre sainte. Le mâle dans la maison une fois introduit, ma femme entre mes bras mourut la même nuit. Sans or, sans médecin, sans prêtre, sans remède, je ne puis qu'appeler tous les saints à son aide. Chauffer 6 pieds froids de mon corps dans mes bras, à disputer longtemps, souffle à souffle, au trépas. Souvent, dans cette nuit de l'angoisse mortelle, en me serrant la main, « Promets-moi, me dit-elle, que tu ne laisseras jamais jeter mon corps, sans bière et sans tombeau dans le fossé des morts, mais que tu feras faire un service à l'église, pour que plus vite au ciel notre ange nous conduise, et que, plus près de Dieu, pour toi priant là-haut, nous puissions, à nous deux, te rappeler plus tôt. » Je lui promis, mon père, et sur cette promesse, son âme s'en alla toute heureuse en caresse. Hélas, je promettais, je croyais obtenir
plus qu'en ces jours si durs je ne pouvais tenir. Par la longue misère ou par la maladie, la charité publique était tout attiédie. Je cherchais vainement parmi nos froids amis de quoi faire accomplir ce que j'avais promis. Des planches, un linceul et des clous pour la bière, une messe à son âme, un coin au cimetière. Je revins morne et seul près du cierge m'asseoir, le regardant brûler d'un œil de désespoir. Quand il fut consumé, dans un transport féroce, je lui fis un linceul de sa robe de noces. J'arrachai, je clouai les planches de son lit. Dans ce cercueil d'amour, ma main l'ensevelit. Puis, attendant cette heure où dans la matinée, au service des morts la messe est destinée, et chargeant sur mon dos ce cher et sacré poids, j'allais prendre mon rang, seul, au bout des convois. Mais, de tous les quartiers éloignés de la ville, les tombereaux venaient s'encombrer à la file. Hélas, et dans leur mort, comme de leur vivant, les plus riches, monsieur, passaient encore devant. Repoussé le dernier, toujours de bière en bière, courbé sur mon fardeau, je me traînais derrière. L'église était déjà remplie, et le cercueil, sans cortège et sans pleurs, fut repoussé du seuil. 2 jours entiers, monsieur, d'église en église, j'ai tenté d'obtenir les prières promises, ou de surprendre au moins, saintement important, la bénédiction que l'on donne en commun. En 2 jours, mendiant en vain la sépulture, dans la chambre sans lit, sans feu, sans nourriture, je rapportai plus lourd mon fardeau de douleur. Enfin, Dieu me fit naître une pensée au cœur. Allons, dis-je en moi-même, à la montagne. Un prêtre, là-haut par charité, la recevrait peut-être, et, prenant en pitié ma misère et mon vœu, les bénira gratis sa terre au champ de Dieu. Je repris sur mon dos ma charge raffermie. Je sortis dans la nuit de la ville endormie, comme un voleur furtif, tremblant au moindre bruit, par l'ange de ma femme à mon insu conduit, m'enfonçant au hasard dans la gorge inconnue, me guidant sur le son des cloches dans la nuit, sous le poids de mon âme et de 3 jours de mort, pliant chaque pas, succombant sous l'effort, me relevant un peu, me traînant sous la bière, les genoux et les mains déchirés par la pierre, enfin, sentant le cœur me défaillir ici, et craignant qu'avant l'heure où l'air est éclairci, le pied du voyageur nous heurta dans sa marche, j'ai tiré mon fardeau sous l'abri de cette arche. Déjà mort, à vos soins mon regard s'est rouvert, la grâce du Seigneur à vous m'a découvert. Oh mon frère, lui dis-je, au modèle de l'homme, de quelque nom obscur que la terre vous nomme, oh, quelle charité nous rougit devant vous. Ah, ce tant de fléaux qui s'acharnent sur nous, quand l'homme que l'on jette et traîne sur la clé n'est plus qu'un vil fumier qu'un fossoyeur balai, et qui la terre même a fermé le tombeau, pour le cœur contristé, qu'il est doux, qu'il est beau, de voir l'humanité dans une classe obscure, par de semblables traits révéler sa nature, conserver à la mort tant de fidélité, ne voir dans le cercueil que l'immortalité. Et combien on est fier, dans ce poids de misère, d'être homme avec cet homme et de le nommer frère. Ah, venez avec moi, courage, levez-vous. L'ange de vos amours marchera devant nous. À la terre de Dieu, je porterai moi-même ce corps dont l'âme au ciel vous regarde et vous aime. Je creuserai sa fosse à l'ombre du Seigneur. Je ferai pour ses eaux comme pour une sœur. Mais, oh mon cher enfant, consolez-vous, son âme n'a pas besoin là-haut que ma voix la réclame. Regarde celui qu'un soupir satisfait, quelle prière vaut ce que vous avez fait. Quel office, ô mon fils, que cette nuit mortelle, cette route, ce sang, cette sueur pour elle. Ah, dans son saint trésor, Dieu n'a jamais compté des tribus qui vers lui plus suaves et montées. Venez, nous n'avons plus qu'à la rendre à la terre. La nuit baisse et le jour, cachons lui ce mystère. Et prenant un côté du cercueil sous mon bras,
le jeune homme prit l'autre, et, mesurant nos pas, par ces rudes sentiers lentement nous montâmes. Nos membres réfléchissants s'appuyaient sur nos âmes. Nos deux fronts inondaient le cercueil de sueur. Et le matin jetait sa première lueur, quand sur le seuil désert de l'église fermée, je remis le mourant et sa dépouille aimée. J'ornai secrètement l'autel, sans réveiller Marthe, l'enfant de cœur, ni le vieux marguillier. Célébrer du jour le solennel service. Des morts dans le Seigneur, seul, j'ai chanté l'office. Et la voix de l'époux, du seuil du Saint-Enclos, au psaume de la mort répondait en sanglots. Puis, creusant de mes mains la fosse au cimetière, j'y descendis, pleurant, pour y coucher la bière. J'y jetai le premier la terre, et puis l'époux, ma pelle referma la couche en peu de coups, et la croix surmonta le lit du dernier somme. Quand tout fut accompli, l'infortuné jeune homme, triomphant dans ses pleurs, s'assit sur le tombeau, comme un homme arrivé s'assoit sur son fardeau. Valneige, 27 décembre 1803. Il est mort ce matin. Oh, paix à sa pauvre âme. Je rouvrirai pour lui la couche où dort sa femme. « 28 décembre, de son lit. Au lit mystérieux que renferme la mort, heureux l'œil qui se clôt et le front qui s'endort. Sur l'oreiller divin d'une sainte espérance, au sommeil, au réveil, ô ma mère, ô Laurence, le moment en prier serait-il donc venu? Je me sens un besoin de repos inconnu, un voile sur mes yeux, des ombres dans ma chambre, des ailes dans le cœur, du plomb dans chaque membre. D'un œil plus attendri, mon chien lèche ma main. Prévoirait-il ma mort? Ah, si c'était demain.